Ayayuy, ch'ina'us tz'aqal li xwanjik. Sa' li kutan a'in yooko rula'aninkileb' eb' li qech ixqilal aj q'eqchi' li nake'tawliman arin sa' li k'aleb'aal Chamil re li teep San Juan Chamelco. Li kemok a'an jun li k'anjel naxk'utb'esi xkawilal qach'ool jo' aj ralch'och'. Nakoxtenq'a ajwi' re xk'ulb'al li qayehom ut li qab'aanuhom ut li qanawom. Naq xintikib' chaq li kemok sa' li qakok'alil chi xqatikib' chaq li qatrab'aaj a'in, toj chalen yookin anajwan. Wan chaq li qana', k'am chaq jun li qikan, a'an xtzolok qe, a'an a'in li rusilal. Naab'al li yoo chi xtikib'ankil lix k'anjel rik'in li makina, k'a'aq chik yoo xb'aanunkil. Chanchan naq yookeb' xsachb'al xloq'al li qak'anjel laa'o laj ral ch'och', xb'aan naq arin sa' qak'aleb'aal a'an xe'xk'ut chaq chiqu naq ink'a' nasachman xloq'al li qab'aatal. Yalaq k'aru nokoruhan xk'eeb'al, k'aru te'xpatz' qe, tos nokoruhan xyiib'ankil. Taak'ayi laapo' tos taaloq' wi' chik reeqaj laanoq' chiru. Nasaho' li qach'ool ya nak'ul li qatumin tos jun li wakliik cho'q qe laa'o li ixq. Li kemok a'an li qanawom li ink'a' xe'xruhan xmaq'b'al chiqu eb' laj kaxlan winq. Qakoksihaq li qab'aatal jo' aj ral ch'och' aj q'eqchi'. Laa'in aj q'eqchi' naqoksi li qe. Laa'in aj q'eqchi' nintzeka li qe, qatzekaq li qe, laa'o laj q'eqchi', qatzekaq uk'ya'.